Something dey happen. Things wey dey happen for this life, e dey shortalize. Truly, truly, our popular actor, Mr. Ibu, e don kpai. E don bear RIP. No, suffer dey this life. Some people dey suffer for this life. Una know where this man carry this heavy load. Heavy load wey be say e come kpai am so. No be year, no be 2 years, no be 3 years. E dey suffer for inside this heavy sickness, my correct, correct people. Yesterday, e come finally say bye-bye. Bye-bye to this beautiful world, my people. Una know say things dey happen for this life. This Mr. Ibu matter, e need to give a lot of people sense. A lot of women, a lot of men need to learn from this matter wey happen to this great man. Una know say Mr. Ibu family, as we dey talk so, some of them still dey fight for the money wey be say they collect some time ago concerning this great man. Somebody wey be say you love, you claim say this man na part of you. E dey hospital dey sick. You go come go dey fight for money, dey arrest people for outside. Now wey be say e come kpai now, wetin go happen? Wetin go come happen, my correct, correct people? This man, before e kpai, e really pass through different things in this life. Where e for carry this thing wey kpai am so, nobody know. Na only God go fit talk am. Yesterday wey be say e come kpai so, they still talk am reach say e go do some kind operation wey be say e no come come back again. Make una see am say na this sickness na im still take am. E do reach, they kpake one of im leg. E do reach, belle big, e be like person wey wan born four children once, my correct people. And inside this matter, family no come be family again. Wife go come media, come dey cry for money. Children go come media, come dey fight for money. People wey be say they love this great man, they no send. They still dey push money for this man matter. They want make e dey okay. They want make e dey sound. No knowing say na this thing go still take am comot, my correct, correct people. Make we dey careful. This life wey we dey so, e no get duplicate. No be two. Before you dey do anything to innocent people, try to think. Think twice. This great man, from today now, we no go ever see am again. We no go see that his smile, that his jovial face again, my correct people. This man matter, e really pains me, eh, no be small. No be only me e pain, na so e pain a lot of Nigerians wey be say they see wetin this great man pass through for this thing wey be say e kpai am today. E pain all of us. We just pray that God Almighty give him a place in his kingdom. May his gentle soul rest in perfect peace. Amen.